Швыхъвлапын бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва. Уахьчӏва Швыхъвлапын бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йлу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Кавказ айсра алгищтара йцӏыз асквш 154 азынархата ахъмаштылра мгӏвайсракви митингкви акӏвшатӏ. Абаза къральыгӏва театр апны адраматург Даквжвей Мухӏадин йпьесала «Джьын» арыпхьара ргылчӏв агӏарбара акӏвшатӏ. Совет Союз афыр Хӏабакь Умар йхъмаштылра йазынархаз самбола атурнир апны рылшараква гӏадырбатӏ хӏспортсмен шӏаквагьи. Сквш 154 цӏитӏ агӏвычӏвгӏвара атурых апны рахӏа йауыраз, рахӏа йжьыхьыдаз Кавказ айсра алгищтара. Май а 21 ауи айсра йалацӏыз ауагӏа рхъмаштылра йазынархата Черкесск къала йаныргӏалу ачвахъабага Синдза хъмаштылра мгӏвайсри митинги акӏвшатӏ. Акъала квта урамла ари амгӏвайсра йалакваз Кавказ айсра йалацкваз рхъмаштылра син апны йгӏайззакваз ареспублика абзазагӏвчва йгӏарыдгылтӏ. Къарча-Черкес ахъада йыхьызла араъа йгӏайззаз тшырзынайырхатӏ Къарча-Черкес Республика аправительства апредседатель Уаз Аслан. Ауи йгӏачважвара апны йгӏалайкӏгӏатӏ ари айсра жьыхьыда льажьакӏгьи змамыз адыгьаква, ачеркесква, акъазакъква, абазаква, анагӏвайква рыцхӏагӏара ду шрызгӏанаг, атурых ари йквайчӏву абгъьыцква йгӏдырра, хӏхъмаштылра йалазлара шатахъу ари апш рыцхӏагӏара зынгьи йнымшахра ахъазла. Ауагӏа йхъыргаз йхӏхъаштра гьатахъым хӏара. Хӏайзбачваква йгылу хӏыщтахьла, аквтаней хӏыщтахьла йгылакву йырдхӏырдырра атахъын. Хӏайхӏбачваква йгӏахӏырхӏваз ари амш хӏрыдзра гьатахъым хӏара. Ара йгӏайквугьи хъагьи, ари квамкваргьи акваргьи згвы зхьу вескӏь йгӏайтӏ, ари амш архъан адыркъветӏ. Ауи акӏвпӏ, хӏагьи ари амш зынгьи гьхӏхъаштхашым. Кавказ ауагӏахъаква 10 сквша пхьадзарала гӏазаб ду днарбатӏ ари айсра жьыхьыда, ауагӏа хъыланапсатӏ. Ари ашӏыпӏаква збзазартаз рпхьадзара швабыжта йалнардзгӏатӏ. Ансимшы айбащраква рпны зкьпхьадзарала йщхуз ракӏвымкӏвагьи азгӏвакви амли щардагӏвы рынцӏраква агатӏ. Ари рхъамштылра амш акӏвпӏ. Абазаква, адыгьаква йаладзыз Кавказ айсра апны. Ари атшын йанакӏвызлакӏгьи анси сквшы хӏайззитӏ. Абар абари асингьи йадыргылаз уже гӏвысквша йакъыцӏитӏ, цӏыпх йгӏахъыртӏытӏ, пшдзата йгылапӏ. Ауаса ауи йанакӏвызлакӏгьи хӏанадгылуа, хӏанагӏвсуа йгӏахӏгвалашвахитӏ хӏабадучва, рабачва йшаладзыз. Йхӏтахъыпӏ айпш йгӏанымшарныс, йанакӏвызлакӏгьи мамырыз, хӏуагӏахъа щардахара, хӏабанпара йгӏадзынгылуа айсра йрымбара, йанакӏвызлакӏгьи хӏабгата, хӏызгӏвадата, хӏщардахауата хӏацырбзаза. Ари атшын йакӏвшаз ахъмаштылра айззара апны ауи арыцхӏагӏара йагаз рыхьызла ахъмаштылра дакъикъа акӏвдыршатӏ, ачвахъабага син апны хӏврапшдза щтарцӏатӏ. Абанпараква Кавказ айсра йазхъвыцра, апхъахьыла ауи апш йжьыхьыду гӏаншараква атурых апны зынзаджвыкӏгьи йшанымшвалуаш апшта йбзазара атахъыпӏ. Хъвына Фатима, Кӏвыщпа Марина, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Май 21 Кавказ айсра йалацӏыз хӏуагӏахъа ргӏагвалашвахра йазынархата Къазма апынгьи хъмаштылра митинг акӏвдыршатӏ. Абзазара апны Кавказ айсра рыцӏа йщарычӏвараз айсрата акӏвпӏ йшгӏалахаз. Сквшышвкӏ йакӏвшуз айсра ауагӏахъа гвауарати хӏахьарати йырзыгӏанагыз гьмачӏмызтӏ. Къазма кыт апны йакӏвдыршаз ахъмаштылра айззара акыт аунашвачпагӏв, апхьарта аунашвачпагӏв, арыпхьагӏвчва, апхьагӏвчва йгьи акыт абзазагӏвчва гӏадзхъагылтӏ. Акыт аунашвачпагӏв йгьи ахӏбачва ргӏачважвараква рымщтахь айсра йаладзыз ахъмаштылра дакъикъакӏла йгӏаргвалашвахтӏ. 154 года цахьатӏ хӏайщчваква, хӏайхщчваква йаладзыз, насильната Турция йырщтийыз, арылагьи йайскваз, швкъайцӏита йайситӏ, йайсын. Всё равно покорять рчпатӏ, рыла йгӏатырцуамцара, йгӏарцуамцара гӏамгӏвайстӏ. Ари йапшу адгалраква ужвы йгӏадзынгылуа абанпараква рыхъазла швабыж магӏны ду шаму гӏалыркӏитӏ ахӏбачва. Ауат йшырхӏвауала, ууагӏахъа ртурых удыруа, ауи асквшква йырбуз ахӏахьараква зымгӏва гӏаугвынуыргӏвуа, угӏазылцӏыз ауагӏахъа рыхьыз шурыпшдзуш уащтата убзазара атахъыпӏ. Йалахӏ пхызта ауи хӏа йхӏумырбахын ауи йгӏаншаз, ауи айсра йакӏвшаз. Йгӏанхаз ужвы йатахъу ауи акӏвпӏ. Йапхьара атахъыпӏ бзита, йынхара атахъыпӏ ачкӏвынчваква, ахӏвссаква. Уампхьауата дырра ду уымамкӏва угӏахъа гьуызгӏащтӏыхуашым. Йапхьарквын, бзита йапхьарквын, угӏама йынхарквын угӏахъа згӏащтӏыхуаш ауи акӏвпӏ. Йалахӏ ауи хӏа йхӏумырбахын. Йгӏанхаз Йалахӏ йынцӏырхӏыта. Аджьбакь Анжела, Ешер Алибек, Къарча-Черкес ахабарква. Сынчӏва хӏреспублика апхьартаква йгӏалгауа ачкӏвынчви ахӏвсси 1787 йнадзитӏ. Ауат рпхьадзара йаланакӏитӏ зызгӏвадара тӏакӏв йтахсу чкӏвынргӏагьи. Апхьагӏвчва йырпыру архъвыхраква йшызрыхӏазыру гӏахӏырдырырныс хӏмурадта Малоабазинск апхьарта хӏцатӏ. Ауат рхӏазырща ужвы йгӏайуа агӏвыра апны швапшы. Хӏкъраль апхьартаква зымгӏва рпны щарда йнамихуата йцӏыхъвахауа ауатгьи нагӏахӏвачвуштӏ, атшпсщара мшква джвыквылуаштӏ. Ауаса ауи апхъала апхьарта йгӏалгауа ачкӏвынргӏа архъвыхра нхараква рыгӏвра рпырапӏ. Къазма апхьарта йапхьауа асабиква 100 йайхӏапӏ. Сынчӏва 11-хауи 12-хауи аклассква йгӏалгауа чкӏвынргӏа 140 йнадзитӏ. Ауат рхъвыхрата йрыгӏвырныс йгӏалырхыз гӏахӏайхӏвтӏ апхьарта аунашвачпагӏв Агба Мазан. Хӏызлалагауа 12-хауа класс родной языкла хӏалагуштӏ. Ауат ари сквш, ахьанит сквш тшыкъвырпшрыквын, 11-хауа класс агород ахь йапхьаркӏуашын. Цӏыпх ара арайон адгьи хӏабла йыркӏуан, ужвы шӏыцта йгӏалалаз агород йыркӏуаштӏ. Ауи апхъалагьи хӏырпшытӏ йшдырдырыз, хӏырпшытӏ, пробный дныкъвахӏкӏын, асабиква хӏазырпӏ, асабиква йыркӏуаштӏ. Хӏгвыгъитӏ ауат йырзыкӏуашта йхьартахъу йцӏалуата. Чкӏвынргӏа йгӏалырхыз анархараква ансимшы йадынхалитӏ. 12-хауа акласс щардагӏвы рыбызшва цри гӏалырхын, амчыбыжь апны йазалху апхьара сахӏатква рпны йадынхалитӏ. Сынчӏва архъвыхра апны шӏыцраквакӏгьи гӏалалтӏ. Ауи йгӏалцӏла алитература адынхалра акӏвымкӏвагьи аграмматика йапщылата тшарыщцара щарда йадынхалитӏ. Рыцӏа йрымабаргхуш азцӏгӏара зларыму рарыпхьагӏв дрыста йалдыргитӏ, йызпхьаз зымгӏва йаквахъысхитӏ. Арыпхьагӏвчва йшырхӏвауала, йагӏвсыз асквшква ралала ари асквш хӏыбызшва гӏалызхыз рпхьадзара рыцӏа йщардапӏ. Ари асквш жвгӏвы, 12-хауа класс йауата жвгӏвы хӏыбызшва, абаза бызшва ркӏныс йгӏалырхтӏ экзамен. Ажвгӏвгьи йгьапхьагӏвчва гвымхам. Бзичкӏвынта йапхьитӏ. Тӏакӏвгьи хӏайгвыргъьитӏ. Йагӏвсыз асквш хгӏвы ракӏвпӏ йызкӏыз. Ауи апхъала йангӏалага асхъан рахӏагьи ймачӏын. Аэкзамен йыркӏуаш зыхӏвахрапӏ. Ауи ахӏатырла Асквш шабгазгьи зыхӏвахра гӏауан, ауаса йцӏыхъвахауа ачетверть хӏалаган бзита хӏадынхалитӏ, азыхӏвахраква гӏауитӏ. Атемаква хӏыздырам щта йыркӏуаш аэкзамен, ауи ахӏатырла айсра йазынарху тема хӏадынхалитӏ, агӏвычӏвгӏвыс йазынарху агӏвы йбзазаща, йаъаща йазынарху темаква, ауи апш азыхӏвахраква гӏауитӏ. Датшагьи агӏвгӏвчва, зыхьыз бзита йзыргаз ауагӏа, ауат йырзынархата атекстква ауат хӏрыдынхалитӏ. Чкӏвыныргӏа рпахьла йрызпшу архъвыхраква бзита тшрыздрыхӏазыритӏ. Рапхьара сахӏатква аналгара амщтахь дасу йгӏалахаз анархара дадынхалитӏ. Уапхьарквын баргвыра злу гьаъам, рхӏвитӏ ауат. Ауи гӏалцӏла зымгӏвагьи ргвы йтаркӏыз рмурадква рырхъйара йащтата акӏвпӏ апхьагӏвчва дшдрыхӏазыруа. Аджьбакь Анжела, Ешер Алибек, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы амшква шаъазлуш швапшы. Май 17 Абаза къральыгӏва республика театр апны йбергьыльу абаза гӏвгӏвы Дагвжвей Мухӏадин йпьесала «Джьын» арыпхьара ргылчӏв агӏарбара акӏвшатӏ. Йагӏвсыз азаманква йгӏарыквчважвауа, ауи алкӏгӏараква бзита йъагӏарбу Дагвжвей Мухӏадин йпьеса ауыжвгӏанчӏвиква азыгӏальаматра шазрымазлуш чакь азгӏарымгауата, псахра тӏакӏвгьи адрадзауата абаза театр анхагӏвчва атшыбжьараква джвыквырцӏатӏ. Пьеса ургыла спектакль гӏалухра ахъазла йуапшитӏ, урылапшитӏ. Йхӏымазтӏ хӏа, абар Микаэль йыман апьесаква, ари Дагвжвей Мухӏадин, ауигьи ауи щарда йымапӏ. Йзаман йаквыргӏапста уагӏан партия, комсомол, колхозное строительство, коммунизм. Ауи азаман йаквыргӏапста швабыжта бзи дгӏвитӏ. Йастӏ, Мухӏадин, схӏватӏ, араъа азаманквагьи квшвахуам, схӏватӏ. Ужвы демократхатӏ, апхъа коммунист, схӏватӏ. Ари утахъу зыха, йхӏватӏ, швтахъу чпа, ну, йшвыргыл бзи. Совет власть щаквгылхьата, ауаса ауи апхъала здунейпшыщала йа датша швхӏаусыгӏваквакӏла датша къраль йтанагаз рылахь шакӏвшаз, ара апны йкъарчӏвахыз ахьапщ йшгӏанагхыз йгӏаквчважвауа ари аргылчӏв апны апрозаик, адраматург Дагвжвей Мухӏадин агӏвычӏвгӏвыс йщагаща, йпсихология бзита йшгӏайгвынгӏвуа йгӏарбагапӏ. Мухӏадин совет власть ангылаз асхъан, ауи агӏан йкъару бзийын, ауи агӏан ауат рхъвыцща бзита йдыруан, йаргьи йгӏвыраква рпны ауи бзита йгӏаубитӏ, йаквыргӏапстӏ. Ауи акӏвпӏ араъа апны асцена апынгьи йгӏаншауа, урышвла ухӏвушызтын, апещ абстрактната йсчпатӏ. Ауагӏа ауи заман йтазжьырныс ахъаз йалкӏгӏата апещдза шаъу апш йгьсымчпатӏ. Ауагӏа апшрыквын ауи агӏамта йштанагуш апш ауаса акӏвпӏ йшщаквсыргылыз. «Джьын» арыпхьара спектакль ачвгьи абзи тема гӏахънатӏитӏ, агвы абайара, аъахӏльыри абзибари хьапщкӏлагьи йшузымпсахуаш гӏанарбитӏ. Дагвжвей Мухӏадин атеатр ангӏанымшазгьи, йгӏаншушта йанйымдыруазгьи йгӏвыда ари апьеса. Ари Дагвжвей Мухӏадин азаман алкӏгӏараква, аъащаква йзапш тшчӏваразлакӏгьи, йзапш гӏамтазлакӏгьи бзита йызгӏалкӏгӏитӏ. Ауат уыла йгӏацӏайжьуа цӏабыргдзата даквчважвитӏ. Абар ауи йапшпӏ ари «Джьын» арыпхьарагьи, ауи хӏара хӏыхъазла йхъаду ауи акӏвпӏ. Атеатргьи хӏара хӏашӏпссгӏата йызхӏтахъыз ауи акӏвпӏ: хӏыбызшва хӏхчарныс, хӏыбызшва апшдзара, хӏыбызшва ацӏолара атеатр апны йшузыгӏарбауа апш датша зджьарагьи йгьузыгӏарбушым. Ари адзы ага сара йсмыргылызтынгьи, айбащра ду айсра ахъа уалагата, ацӏыхъвазла съайсыз ахъаз авласть йгӏаснат. Бари сари ара апны акӏвпӏ унагӏвара хӏалал. Йгӏагушыз ари йгӏагатӏ. Хӏцӏйаква йдухатӏ, йгӏвхатӏ. Ауи длакӏымызтын йызгӏалгвыргӏвуайа? Ари хӏджын злуш лхӏамырхӏвуш. Асара мгӏва хвбзигьи гӏахӏлырбун, ари хӏтйызарквыныз йагъьта тыдз пшдзагакӏгьи хӏзыхвгӏахуашын. Хъа угылын йгьумудтӏ. Ансагьи-ансагьи тыдз бзикӏ хӏыргылхра атахъыпӏ. Арахь, дкъвыкъвхан, дхъвапихын адуней кыт, щапӏыкӏла нышвынтара дтагылапӏ, лара тдзы лыргылуаштӏ. Бари сари хӏзыгӏанхаз ахъаз щта, ари йхӏызхъуш. Сара спсуазтын, йбтахъу чпа. Гӏаламатта йыжвбатӏ. Абауаса хӏуагӏа гӏазнаддатӏ акыт, Акыт йауаквамызгьи йгӏайыз аъапӏ. Рыпшӏа хӏабадырбатӏ, хӏгвы гӏащтӏырхтӏ. Аллахӏ дырзыразхатӏ ари гӏазхъвыцыз. Хъвына Фатима, Токов Рашид, Ешер Алибек, Къарча-Черкес ахабарква. Дукӏ мцӏуата Хӏабаз район Малый Зеленчук кыт апны Совет Союз афыр Хӏбакь Умар йхъмаштылра йазынархаз самбола турнир акӏвшатӏ. Арат анкъвакъвраква хӏреспублика акъалакви арайонкви йаъу спортсмен шӏата 200 азнаддатӏ. Ауат рыуа щардагӏв ари йапшу атурнирква йапхъахауата йрылалуан, ауаса айгӏайра йшазгӏашыкъыз гӏадырбауата йгӏахъвмартӏ. Арат анкъвакъвраква рпны Кьычмахва Муса йбжьагӏвчвагьи рылшараква гӏадырбатӏ. Ари атурнирква йгӏауахвырквын асабиква гӏанкъвакъвуа, асабиква гӏабакӏуа апны чвгьата асабиква рыхъала йбзипӏ, йыззыбзийу. Ужвы данабакӏуа агӏан, анкъвакъвра тӏакӏв йанхӏашвуа агӏан данчытхара ауи йыхъала ймайрахита, ймайрахатагьи йгьмайрадзахум, ауаса уацӏыхъван ахӏахьара, абакӏра йамагӏну йгӏайгвынгӏвуа даналагара агӏан рахӏа йбзихитӏ абакӏыща. Ну, тӏакӏв рахӏа щардата йырчпарыгьи ари апш анкъвакъвраква бзихушын, абар ари Хабеков Умар Хамидович йыхъала йырчпита, афыр хъацӏа йыхъала. Йалахӏ щардагьи щардата йдрычпа ари апш анкъвакъвраква. Хӏсабиква йалахӏ ратгараква дута йахьчӏвала араъа хӏреспублика апны йанкъвакъвуазтын, уачӏвыла Россиягьи, Европагьи, адуней атгараквагьи рымата Аллахӏ ду йгӏарыквнайыргузтын, олимпиадагьи йалашвауата йалахӏ йхӏырба. Ауыла ари хӏнатра алхӏыргитӏ, бзила йащтагӏайуа апщашвыцӏа.